Buangh mbuo cien hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi aengx daaih muangx taux naaiv dauh gorx nyei zinh ginx waac za'gengh tengx duqv yie camv haic. Yie fungx faaux naaiv YouTube, baac yie mv gaengh duqv tov ninh. Yie lorz mv buatc ninh tov mv baac tov mbuo, tov mv dauh gorx meih nyei zorqv meih nyei waac, meih nyei zinh ginx tengx duqv yie camv haic. Yie yaac fungx faaux naaiv bun mv deix lungh ndiev mienh duqv buatc, mbuo Iu-Mienh naaiv duqv haiz meih nyei zinh ginx oc. Tov mbuo mienh muoz zoux hnyouv ndaauv daaih muangx deix zimh lorz deix taux mv dauh gorx nyei zinh ginx nyei waac oc. Mv norm ziangh hoc tov mbuo caux jienv yie mingh muangx oc. Yie Yunh Jien, zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh nyei gorn se hnangv naaiv. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yie sipv mienv, sipv gau mienv, yie ganh nyei fu'jueiv butv baengc. Dongh wuov dorn wuov dauh cuotv seix daaih duqv 1 hnyangx lungh ndiev butv baengc daaih, zorc mv longx, qaqv sipv mienv lorz ndie bun nyanc yaac mv longx. Zauh gau setv mueiz ninh daic mi'aqv. Daic mingh nzauh gau haiz maiv lamh kaux dorngx. Yiem 2 hnyangx jiex mingh, aengx duqv dauh sieqv. Duqv dauh sieqv daaih hnamv jienv aengx duqv dorh. 2 hnyangx jiex liuz, nzunc hnoi ninh duqv 1 hnyangx caux 1 hlaax nyieqc. Dorn wuov dauh 1 hnyangx caux 2 hlaax nyieqc. Sieqv wuov dauh 1 hnyangx 1 hlaax nyieqc liuz, yie loc hnamv, yie ba'hnyangx wuov dauh taux norm ziangh hoc daic aqv. Mv nzunc hnoi nziex taux norm ziangh hoc mangc gaax nyei sieqv nziex haih butv baengc fai ni nor. Yie hnamv hnamv gau, ninh za'gengh butv baengc daaih. Butv baengc daaih aqv. Yie sipv 10 hnoi mienv. Naaic yiem yietc dauh daic liuz naaic, 2 hnyangx lungh ndiev, sipv 10 hnoi mienv naaiv, dongh nqa'haav dauh sipv 10 hnoi mienv, daic mi'aqv. Daic mingh yie buatc haiz hnamv tong, hnyouv nzauh gau, haiz lungh muonz haiz wuov norqc heuc, lungh muonz zanc maaih nyungc norqc, yie mbuo heuc norqc guv long, heuc nor, laaic duqv ninh haih tengx haiz mv haih tengx, mv baac nzauh duqv 6 hlaax nyieqc dorngx. Aengx nyei sieqv hlo meix wuov dauh butv baengc daaih, oix daic aqv, gengh buatc kouv haic, daaih haiz buatc hnangv zinh ndaangc nor, buatc bungx njiec ndau ninh daaih mangc daaih zemh jienv mi'aqv, mangc daaih daic hnangv. Nor yie haiz maiv lamh kaux dorngx, maaih deix sienx Yesu mienh yiem wuov, yie mingh mbuox sienx Yesu mienh tengx yie dorh nyei sieqv sienx Tin-Hungh. Nor mingh taux ninh mbuo yaac mv za'gengh dorh yie sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv taux zinh ndaangc Aa^ndam caux Haawaa ziqc zuiz Tin-Hungh liuz, mienv hoic yie mbuo cingx daaih butv baengc, oix zuqc daic. Nor yie haiz oix ninh daux gaux, mv baac ninh mv gaengh daux gaux tengx yie jouh Tin-Hungh. Liuz zuov taux muangx deix, ninh mbuo gapv zunv tengx yie daux gaux jouh Tin-Hungh liuz aqv, ndamv muonz bei nyei sieqv se naaic laangh, sin jorm baengc laangh mienh se naaic longx dangx gorn. Ninh taux ih zanc nyei sieqv duqv 40 lengh hnyangx aqv, mv baac ninh caux zei longx nyei mv butv baengc. Aeqv, nqa'haav jiex daaih aengx duqv dauh, duqv i muoz-dorn, yietc dauh sieqv. Liuz aqv, ninh mbuo baengh orn nyei. Ih zanc yie Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo gengh duqv longx haic. Hnangv nor yie oix mbuox mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh naaiv za'gengh kaux duqv zuqc, mv zuqc maaih haaix nyungc kuonx naanc mbuo daux gaux liuz longx. Yaac mv daan naaic hnangv, za'gengh mbuo mv seix mienh yaac njien-youh, dieh seix maengc yaac njien-youh, mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mangc ninh nyei waac Ging-Sou, gorngv heuc Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv mbuox yiem mbuo doqc ninh nyei Ging-Sou waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, yaac buatc za'gengh tengx duqv nyei. Hnangv naaic mbuox mbuo gorx-youz ziex bung gorx-youz, yie mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oix zuqc mienv hoic duqv kouv haic. Mbuox mbuo mienh muoz gunv daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh naaiv mbuo za'gengh maaih lamh kaux, kaux duqv zuqc yaac kaux duqv wuonv, sienx daaih yaac maaih baengh orn. Yie hnamv liuz lungh ndiev naaiv maiv maaih hnyouv ndongc baengh orn zeiz fai maaih jiem maaih nyaanh, maaih hnyouv yaac mv ndongc baengh orn. Yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv ih zanc gengh maaih baengh orn nyei, yie yaac ziangh duqv 70 lengh hnyangx aqv. Yie za'gengh haiz duqv Tin-Hungh nyei baengh orn camv haic. Yie mbuo hmuangv doic duqv baengh orn. Meih gorngv nzauh nzauh daic dauh wuov, meih nyei dorn-hlo daic liuz, liuz nqa'haav meih aengx, meih nyei dorn daic naaic wuov dauh butv baengc wuov, mbu'ndongx naaic nqaeqv ndongc haaix lauh? Zinh ndaangc wuov dauh dorn daic liuz, mbu'ndongx nqaeqv 2 hnyangx lengh deix nyei dorngx, dauh naaic sieqv daic mi'aqv. Yie naaic daaih, yie aengx mv nangc lauh, duqv 6 hlaax nyeic dorngx nyei sieqv hlo aengx butv baengc daaih, aav lamh daic aqv. Yie cingx daaih dorh mingh butv naaic heuc Yesu mienh tengx yie mbuo daux gaux. Liuz, Tin-Hungh zorc longx daaih, ziouc leih mv duqv 6 hlaax nyeic dorngx dongh wuov daic mingh wuov dauh. Nor yie wuov zanc za'gengh nzauh haic. Lungh muonz naaic buatc gu'nguaaz daaih dengh haih gorngv waac nduov mienh nor, gengh haiz siev mv duqv biopv yaac zuqc dorh mingh biopv. Biopv jienv daaih haiz lungh muonz yietv jangx zuqc daaih haiz mba'nziu nzieqv nzieqv deix mv baac daaih mv nangc duqv longx, mv baac dongh nqa'haav yie sienx Tin-Hungh daaih haiz dongh deix jauv nzauh deix jauv se naaic haiz sekv mi'aqv. Ndongc haaix hnamv oix zuqc nzauh yaac haiz nzauh mv cuotv aqv. Hnangv nor, gengh baengh orn nyei sienx Tin-Hungh daaih naaiv gengh hnangv gorngv nzauh nzauh, lauh lauh daic dauh, nzauh nzauh daic dauh. Yie hnamv taux wuov dauh daic liuz aengx duqv 2 hnyangx lengh, duqv 1 hnyangx lengh duqv dauh daic aqv. Aengx hnamv jienv taux 2 hnyangx lengh aqv, hnamv daaih nziex haiz nyei fu'jueiv haih daic fai ni. Hnamv hnamv gau taux nqa'haav naaic ninh taux ninh daic wuov, ninh duqv 1 hnyangx lengh 1 hlaax nyieqc aengx daic mi'aqv. Gengh mv lamh hnamv, gengh mv lamh hnamv mbuo Iu-Mienh nor gengh zinh ndaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh, gengh maiv lamh mangc dorngx. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih nor gengh haiz duqv longx haic. Yie za'gengh haiz duqv longx haic nduov wuov, haiz Tin-Hungh tengx yie maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, bangc duqv zuqc. Yie ih zanc sienx Tin-Hungh daaih duqv, hnamv daaih duqv 30 lengh hnyangx aqv. Se yie ganh yaac duqv 70 lengh hnyangx, longx nyei. Yie mbuo i hmuangv se longx nyei, aengx maaih gu'nguaaz-fun juqv laanh aqv. Mv hnangv zinh ndaangc wuov maengc cueix. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih naaiv maengc jiem nyei. Maaih ziex nzunc zinh ndaangc wuov buatc fu'jueiv butv baengc naaic buatc maengc cueix gau. Nyei muoc yaac yiem yie mbuo biauv cuotv duqv dauh dorn, duqv dauh sieqv daaih, duqv 2 hnyangx bei, wuov muonz bueix gau hnopv gau diex ndorm lungh njang ziouc naaic daic mi'aqv. Buatc maengc cueix gau mv baac sienx Tin-Hungh daaih, za'gengh Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc ninh zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Gengh haiz nduov tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc yaac tengx duqv baengh orn. Hnangv naaic mienh muoz, tov meih mbuo caux jienv sienx Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz jaav, za'gengh zien nyei. Yie gorngv zien dongh yie Tin-Hungh tengx yie jiex daaih nyei jauv, yie gengh gorngv zien njiec naaiv bun mbuo mienh muoz muangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Yunh Jien fin-saeng ninh sienx Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh yaac ceix fuqv ninh camv haic. Ninh sienx Tin-Hungh wuov zanc ninh nyei sieqv hlo butv baengc, ninh zungv nzauh gorx nza'heix haih guangc maengc aqv. Mv baac ninh sienx Tin-Hungh. Yie gorngv taux yie mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Zinh ndaangc nyei ong mbuo nyei die mbuo sipv mienv, yie jangx taux ninh mbuo gorngv mbuox yie, mienv naaic cuotv dungz doix heuc mv duqv ciepv doix guangc mingh. Cuotv haaix nyungc dungz yaac mv duqv gunv guangc mingh. Yie ziouc gorngv ninh mbuo naaic njapv haic. Fiou zienh gengx singx nduqc naaic njapv nor mv haih duqv haaix nyungc. Yie lorz daaih zaangc jienv naaiv nzunc hnoi nyei ong-zeiv duqv ziangh duqv 48 hnyangx, ninh ziouc naaic daic mi'aqv. Liuz nzunc hnoi yie mangc, naaic buatc ndongc naaic fiou mv baac buatc mv longx. Aengx fiou i ziex hnoi mangc gaax fiou gau nyei hnangv jangx gorngv nzuonx, jangx nzuonx deix dueiv mingh buatc fu'jueiv aengx butv baengc daaih buatc ndongc naaic daic duqv siepv naaic hnamv daaih mv lamh longc mv baac hnamv daaih yie dorh nyei fu'jueiv mingh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie hnamv gorngv, se gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh corc zeiz mv longx nor, yie naaiv lungh ndiev caux tin-dorngh naaic mv maaih haaix nyungc maaih lamh kaux aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zorc nyei fu'jueiv longx daaih, yie hiuv duqv maaih Tin-Hungh corc maaih lamh kaux haic. Hnangv nor nor mbuox mbuo mienh muoz oc, naaiv za'gengh yietc nyungc yie duqv buatc yaac duqv ninh tengx liuz yie Tin-Hungh, se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, tengx liuz yie nyei hmuangv doic yaac tengx, yaac buatc jiu-baang, yie mbuo ih zanc maaih jiu-baang nyei, jiu-baang doic camv nyei hnamv Tin-Hungh. Yie mbuo Iu-Mienh maaih ziex buonc mienh se weic laaix baengc daaih sienx Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac daaih taux mienh butv baengc aqv, daux gaux liuz aqv, baengc longx. Yie buatc ziex dauh, ziex buonc mienh, mv daan yie, ziex buonc mienh yie mbuo dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, za'gengh duqv baengc longx yaac duqv fu'jueiv hiaangx camv nyei ih zanc. Hnangv nor nor mbuox mbuo mienh muoz se gorngv Haaix dauh mbuo mienh muoz gunv sienx Tin-Hungh, yie mbuo gengh haiz a'hneiv haic, duqv haiz mbuo caux jienv sienx Tin-Hungh yaac duqv haiz longx nyei jauv, oix fih hnangv nyei mbuox mbuo duqv caux jienv sienx. Hnangv nor yie se haiz nyei hnamv nyei jauv caux yie haiz longx nyei jauv nor, yie oix mbuox nzengc mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor, yie gorngv taux yie mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Zinh ndaangc nyei ong mbuo nyei die mbuo sipv mienv, yie jangx taux ninh mbuo gorngv mbuox yie, mienv naaic cuotv dungz doix heuc mv duqv ciepv zoi guangc mingh. Cuotv haaix nyungc dungz yaac mv duqv gunv guangc mingh. Yie ziouc gorngv ninh mbuo naaic njapv haic, fiou zienh gengx singx ndongc naaic njapv nor mv haih duqv nyungc. Yie lorz daaih zaangc jienv naaiv nzunc hnoi nyei ong-zeiv duqv ziangh duqv 48 hnyangx, ninh za'naaic daic mi'aqv. Liuz nzunc hnoi yie mangc, naaic buatc ndongc naaic fiou mv baac buatc mv longx. Aengx fiou i ziex hnoi mangc gaax fiou gau nyei hnangv jangx gorngv, jangx nzuonx deix dueiv mingh buatc fu'jueiv aengx butv baengc daaih buatc ndongc naaic daic duqv siepv naaic hnamv daaih mv lamh longc mv baac hnamv daaih yie dorh nyei fu'jueiv mingh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie hnamv gorngv, se gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh corc zeiz mv longx nor, yie naaiv lungh ndiev caux tin-dorngh naaic mv maaih hnyungv maaih lamh kaux aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zorc nyei fu'jueiv longx daaih, yie hiuv duqv maaih Tin-Hungh corc maaih lamh kaux haic. Hnangv nor nor mbuox mbuo mienh muoz oc, naaiv za'gengh yietc nyungc yie duqv buatc yaac duqv ninh tengx liuz yie Tin-Hungh, se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, tengx liuz yie nyei hmuangv doic yaac tengx, yaac buatc jiu-baang, yie mbuo ih zanc maaih jiu-baang nyei, jiu-baang doic camv nyei hnamv Tin-Hungh. Yie mbuo Iu-Mienh maaih ziex buonc mienh se weic laaix baengc daaih sienx Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac daaih taux mienh butv baengc aqv, daux gaux liuz aqv, baengc longx. Yie buatc ziex dauh, ziex buonc mienh, mv daan yie, ziex buonc mienh yie mbuo dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, za'gengh duqv baengc longx yaac duqv fu'jueiv hiaangx camv nyei ih zanc. Hnangv nor nor mbuox mbuo mienh muoz, se gorngv haaix dauh mbuo mienh muoz gunv sienx Tin-Hungh, yie mbuo gengh haiz a'hneiv haic, duqv haiz mbuo caux jienv sienx Tin-Hungh yaac duqv haiz longx nyei jauv, oix fih hnangv nyei mbuox mbuo duqv caux jienv sienx. Hnangv nor yie se haiz nyei hnamv nyei jauv caux yie haiz longx nyei jauv nor, yie oix mbuox nzengc mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maiv daan duqv yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc oc. Mbuo gauh longc jienv jiex mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv siang-ziangh maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem tin-dorngh guoqv wuov. Fin-saeng meih gorngv deix bun muangx oc. Yie gorngv taux mbuo mv gamh nziex mienv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv nziex maaih haaix nyungc faam-cing mienv fai miuc-hungh. Mv nziex faam-cing hopv maaih nyunc, mv nziex miuc-hungh hopv maaih nyunc. Mbuo za'gengh Tin-Hungh mbenc duqv sung nzengc, dongh deix jauv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex. Naaic mienv nduov mbuo hnangv, Tin-Hungh hingh jiex deix nyunc nyei jauv, faam-cing mbuo geh mienv, ziex nyungc orqv nyei jauv naaic mbuo Tin-Hungh tengx mbuo mbenc sung nzengc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux deix jauv oc. Mbuo gunv sienx, sienx daaih nor gengh haiz hnangv liemh zeih zorqv lui-houx nzienc siang nzengc mi'aqv nor, haih kuh yiem gau, njien-youh haic, mv maaih haaix nyungc ndongc njien-youh naaiv gauh jaaix jiex. Se gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mv gunv maaih zinh nyaanh benx ndongc haaix, mv baac se gorngv mv njien-youh nor, mbuo daaih haiz mv baengh orn. Se gorngv njien-youh daaih nor, za'gengh mv maaih haaix nyungc haiz ndongc naaiv njien-youh ziqc zinh. Tin-Hungh naaiv za'gengh haih tengx mbuo njien-youh. Dongh nyungc njien-youh naaiv mbuo baamh mienh mv haih bun, mv baac Tin-Hungh ninh haih nyei. Bun yie za'gengh njien-youh taux daauh naaiv ih zanc yie gengh haiz njien-youh nyei. Buatc jiu-baang mienh yaac njien-youh. Jiu-baang naaic se gorngv taux ziex buonc mienh juangc jienv sienx Tin-Hungh daaih. Maaih daan duqv yiem naaiv lungh ndiev duqv longx hnangv, mbuo yaac duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv oc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Mbuo yiem tin-dorngh guoqv naaic, yietc liuz yie mbuo buatc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac gorngv, wuov tin-dorngh guoqv Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx. Ninh gorngv jiem winh jaaix horngc, se Tin-Hungh nyei yiem nyei dorngx ninh longc jiem longc nyaanh, longc jiem zoux jaaix horngc daaih za'gengh nzueic haic. Yie mbuo hnangv nor haih hiuv? Yie mbuo hiuv buatc Ging-Sou gorngv. Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv nor haih zien? Mangc Singx Lingh dorh yie mbuo nyei hnyouv buatc taux haiz za'gengh zien nyei, za'gengh hiuv duqv dingc nyei. Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Liuz aqv, buatc i bung doic oc, yiem naaiv lungh ndiev ninh gorngv nyei waac, buatc doix nzengc.